Sinpraw ginwang Ginjaw Pa Katawng hpyen yen dabang na dum nta ni yawng ngu na daram, tsam hten ma wa sai rai nna, yinam ladaw hta nbung marang 10 lam n nga, yak hkak wa mai ai nga nna, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta hpyen yen dum nta ningnan ni hpe bai gaw gap ya na matu, ja gumhpraw mayak nga ai re majaw, dai ning na laman ladaw hta gaw, kawa hte sha madi kaba ra ai hpe, kaba rai nna, mai byin ai hku shalai na matu hkyen shajang nga ma ai re lam, Pa Katawng hpyen yen dabang amu madu salang kaba Labya Gun Ja tsun ai. Ya ndai uhpung hpawng ni kaw na ya nkau mi gaw gap la lu sai le ye, gap la lu sai re. Rai yang ya anhte ndai lawu dabang kaw chyawm me gaw malawng ga naw ra e, rai jang, ndai lahta dabang, lapran dabang, rai hte lapran dabang kaw gaw, sumra mi 100 jan lu gap la sai le i. Rai jang ya ndai kaw gaw, dai ning alu madu ning n nga jang gaw, anhte gaw, dai ning gaw ndai anhte asuya maga hku na me e, ndai nta ni hpe kawa shaw la na i, dai ni hpe mai byin ai hku madi, ai ni madi di na, dai ning gaw mai byin ai hku naw shalai ga, ngu na mung myit. Ndai Pa Katawng hpyen yen ni hpe lai wa sai 2021 ning, February shata kaw nna, KDG Karum Kahtau Hpung ni kaw na, dum nta 11, Karuna Karum Ningtum Hpung ni kaw na, nta 100 hte Wabana Karum Ningtum Hpung ni kaw na, nta 45, yawng nta 154 hpe gaw gap la lu sai rai tim, naw ngam nga ai dum nta 200 jan hpe gaw karum gumhpraw mayak a majaw, ya ten du hkra n lu gap shi ai re lam, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten Pa Katawng hpyen yen dabang kaw hpyen yen mung shawa dum nta htinggaw 614, masha yawng marai 2965 nga ai re. Ndai hpyen yen mung masha ni law malawng gaw, Gauri Krung, Sinlum, Sanggang, Mang Wingji hte Sam mung maga de na hpyen koi yen wa ai re lam shi tsa a mungdan madun da ai.